Ang audience no koinai chini borom gwnang sir tei madam song borok jati kwthang muchungmani loge loge no yapha khorok lai di. Sir, पहले सर कराइए। Joto bai khe yapha. Belai belai no hambai. Chini tinini panda aro sengkaka. Chini borom gwnang sir tei madam song no twrwk twrwk khlai. Ang paithakno belai khe hambai rwo. Aboni bisingo chini Kokborokno tubui phaina bagwi, Kokborok subject no bo sujug rina bagwi ani life o ang mo hai khe Kokborok Day o Modi International je University, a jaga ang ma da ma tongno ma ma tongya. Ang tini a ma tongwi ani bwkha belai khe khathung khajagai tongthokha tei ang twi kuthugo kwlwkna nai tongmani ang teisa kuphung sai phai tongo. Kokborokni bagwi ang phai tongo. Ani swijak kwbangma tongo, publish khaimaya, bwkhao thuk thuk nangwi tongo. Khaisuk maya ni bagwi da ang biyal ni borok. Aboni bagwi joto khaisuk maya. Film o hwnkha ano invest khainai tongo. Hwnkhe ang aswk kok khailiya. Jotono teisa haino hai. Jotono ani khani hambai. Kha kwchang yapharwi ani kok thaka. बीटेक, बहुत सारे प्रोफेशनल डिग्री है। तो यहाँ से आप इंडस्ट्री में जाइएगा, इंडस्ट्री को सीख करके यहाँ पे नए इंडस्ट्री को एस्टैब्लिश करिएगा, मतलब जॉब देने वाला बनिए। जॉब लेने मतलब उसको कह सकते हैं कि प्रोफेशनल डिग्री पे ज़्यादा फोकस करिए आप लोग, ताकि आप कॉकबरक, जैसे हम लोग यहाँ बंगाली पढ़ते हैं, कॉकबरक लैंग्वेज है, ये दो ही स्टेट में सीमित है, एक तो वेस्ट बंगाल और एक आपका त्रिपुरा। जब आप इंग्लिश पढ़ेंगे तो आप किसी भी स्टेट में जाके जॉब कर सकते हैं। जैसे हमने अभी कॉकबरक में देखा है कि जो भी सिलेबस है, सिलेबस के अलावा हमने एडिशनल जोड़ा है इसमें कि हर बच्चे को कंप्यूटर आना चाहिए। इससे क्या होगा कि यहाँ के बच्चे बाहर जाएंगे तो उसको कंप्यूटर भी आना होगा। हर बच्चे को हमने मैंडेटरी किया है कि इंग्लिश भी। Sinlaiya borok Kokborok bo sok tong guri khata, guri khai, ar bo boi kisa narwk kisa khata. Narwk khakai, olo kabui phaikha, kabui ang nogo phaikha, phaikha khai salnwi saltham ulo oro khai thang naikha, nini boi pai thangkha bwle hinwi sao, hari sabo aswk ang a boi no pai pori sibai kasa, sab pai khasa hinwi tei khatung khajang khata, hingkai ang mwtwi bo wngo, ani mungno buino sinijakmani muchungjakma bo. Atwi hwnkha, hwnkha 300 ta boi ri phaio, 300 boi paithangjak khakai, 300 jon borok phano tabuk le ano sini kablasa hinwi hwnkha ta. Hwnkhe ulo khai tabuk twrwk twrwk je khai phaimani, chini borok rok aphuru Kokborok kwrwini bagwi radio bai bo Kokborokni prochar wngkha aphuru chwng chwrai chwrai. Chwrai chwrai norokni jora to aphuru radio aswk wngliya na. Radio o, radio kwtal chini para pai tongkha se chwng ma khachik laio radio, iko radio kaisa tongkha nai ta. Ani kaka puila chini para radio pai tongmani. A radio naina bagwi.